Asègle XI eX, Provènça atra totjor mai de visiturs. Los diccionaris occitan franc esperi son per permettre as franceses del nòrd de comprene la lengua del país e d’aprene lo bon francès als meridionals. Al mitan d'aquel espareis un obre a apart, lo diccionari i lenga d'sia francè deboisier de sauvage. Un de las mai importants obres lexicràficos occitanon imprimados a costat des diccionaris d'un orte de Frederrich Mistral. L’erudit aleian es unberttaier Tucassier, filoòf, contribuu de l’Enciopèdia de Didoro naturalista. Sas recercos sus la serciicul o los menon per las rutos sevenolalas. Aà, frequento d'homes e fennos que la lengo mai ra lo nes l’occcità, li van probi la matèrio de son diccionari. Una primiè edi pareis en 1756. Represent o tjaá un obertaè entrepresa lexicografica, mas dem demoro din lo ligatge de l’ubuvatge, los gascunismes corrigits, Ubrage utile a tot os persons que vol parlar e escriure corèctament. Trent ans mai tard, la segunda edi savèra mai favorable a l’Occità. Aprèp anados de tra la entur de escritches medievals e modernes en Ngocc. Boisier escriu aro a amenconéisen o crescudo de l’enseemble Ooccitaità d'antibul bordèu e de lei retatge literari occitaità. Facio a l’inexuraplo francizaiu de las populaciius sebenolas, inscrius un segun diccionari dins un perspective perspectiva patrimoniano. El meteis es lèu rigide monument, un bust que porta la mensiu l’bro l'usu lo mestre, li es dedicata alè. Avrà d'essere fondata nel 1942. De moro son dizionari, impressionanti testimoni di de suo obro.